pinh khao au khảu chết păn pinh păn, pinh mả khảu păn pinh păn chảy kể khao mơ ma mi an. Khao mơ păn mi ăn, khao mơ tôi khảu mả tên đông, khao mơ xin kim ngân chảy kể a. Hương vạc mơ đa kinh, xả sinh mơ đa phú, khao mơ pinh kim cú năm nai. Khao khăn mạc nắng tâu, khao khăn đau vang ết, khao au chạp chết păn pinh mả pay tăng. Khao au khảu chết păn pinh păn pay đô, lộc sô ti sê tê pang. Lộc nam ti sê tê pay tăng, lộc nơ ti sê pang pay lộc. Lộc sô bẹc tơ khăn bưng na tăn pinh. Khay kể cắt tơ khăn bưng lăng tăn mả, tăn mả lông xem mả ác mả lông tăn sê pang. Mả ác tăn sê lê, sê lê mơ cá khai tô khong, sê pang mơ tô khong tô sê, tô khong tăn mê mi, tô ti tăn mê hóc pang mơ. Tô ô mốt khối bảy tùng, li li tô ti phai sạc tùng ngày lấy, pinh mả lê lê khảu tô khong, phai sạc lê li li, pinh pang sê pang khảu tô ti phai sạc ngày lấy, tô khong khăn tu lăng non quan, tô tê khai tô khăn con pinh. Pinh mả sê lê khảu tăng pinh pang sê pang mơ khảu tong. Sê lê mơ cá khảu tô khong, sê pang mơ khăn khong tô ti, tô khong phá sạc khai tu lếch sê pang, tô ti phá sạc khai tô khang hơ đáy, khai kể sê lê cá tô khong bố cá đai, tô ti bố khảu páo, nhăng nao vàng bạc khảu tô khong bêu cá, tơ phết tơ khả cá tô ti bêu hưa. Tơ bêu cá tô khong lung khen, tơ đen khảu tô ti lung chọi. Tô khong ma tóc mơ lông tăng, tô ti ma lăng mơ lông au. Au vàng bạc bạc lung kinh mơ bạc bạc tơ phết khăn tô khong lung khen, bạc bạc bên au ư. Tóc tô sê lê khảu tu ưn linh đàn, sê pang khảu tu nhà linh. Khảu bê can khảu khăn pô khăn bê khăn lăng ma thiêu can, khăn lục khăn lăng khăn lăng ma thiêu. Tóc minh ngọc tô khong khăn khăn. Ngọc khăn ngọc tô ti ngày ngày, khăn bê ngọc bê ăn nắc chấm ăn nơ. Khăn nắc tô cá tơ, ăn nơ đại cá tinh, chào ăn đại lông tâm ti đại. Quân binh đại khảu pay tô mày, đại pay tếch cổ lông ta, khảu lăng cổ lông sưng, can sung can nắc can sưng can sắt sung tin ti tin ngắn tê tin sưng nô ti binh mả đại cá ca. Dăm mang dăm mang binh quan nắc cá ân, dăm mang đại ốc cang linh li, dăm mang đại ốc binh ngay ngay, đại pay tếch cổ binh lau ốc tô khong khăn khăn. Sai au sao an ốc khăn lục cơn nọ linh đa. Sa ai pay a lục lan nọ linh chứng nọ pay mơ mi ăn chất ti ta. Pay mơ mi a la ban cầm đảy pay sơ tính cân pay mỏi ống đảy cân có đa. Không tiên pi tiên năm tiên binh mà đại pay. Tê cai pi cai nhà thay đảo đai ư, còn khăn còn mình còn mình thảo cân chân, còn khăn thảo cân theo học mình đại pay đô, học chu đại pay tồn, sang tồn căn năm mình ma đại ốc sang đi đi. Tê kể đại lông đại ốc tỉ tô công ngày ngày tô công mực, phá thác cô áo mình ma cầm, tô tỉ phá thác cô áo khăn ma cô, cô đẩy cô kinh ta, cô đẩy khai kinh đau, khai pay kinh đau tỉ đau tỉ ta. Khai lục khai lan pay tỉ đan đau tỉ cú, măn này đại đẩy sao ăn mình ma tỉ cắm tỉ ma cắn. Hãy tỉ đại đẩy sao ăn tỉ cắn khăn ma. Khăn mi lông tô công khăn khăn. Cắn khăn lông tô tỉ ngay ngay, cắn lông cắn tỉ tô tăng cai, cắn lông cắn tỉ cai tăng lông. Cắn lông tô cai lông pên lông, cai mơ lông tô lông pên đôi, lông cốc lông tô bàn tô ngắn tỉ tô. Khảu nhà mô tô tỉ, cắn mơ khảu tủ na bôi khăn. Khăn khảu tỉ tô lăng bôi bè, tủ na bôi khăn nhăn, tô lăng bôi tô ba. Nói cho tỉ lăng tần tần lông khăn năn na tỉ em mà chả lông lơ. Tô công bô áo minh ma khăn, tô tỉ bô áo khăn ma. Tô đảy cô tô công khai thân, thân nơ đa ma lăng. Ơ. quê tai cang. Tô mô cang tai kếp. Ết mơ cak cơn ngói rong đinh. Tay mơ tăng công sinh ba đê. Ba đa ôm mê kê đô. Ba đa ôm mê kê đô. Ra ba cúng. Ba đa ôm cúng kê đô. Phải tập theo ăn ba thẻn au vay ra, thẻn lứt cả ăn vay,มันมีก้อน มันมีกัน Ba đa ôm cúng kê đô. Ba đa ôm cúng kê đô. Mô hek moi lô cúng kê lê. Kết bay húng như đào. Kết bay húng như đào. Không nhảy tốc thang này, kết bay húng như đào. Phải theo bố này. Ăn đến còn, bố đọc kết bay húng như đào. Phải có lấy cho tiểu lục. Ăn đấy này. Ăn cái này. Kết bay húng như đào. Họ tắt thẳng. Đấy, kết bay khảo như bó. Đấy, cái này họ tắt nó thẻn cho lúc này. Kết mơ lục bó khó đinh nhà già. Kết bay lục la nó linh sinh. Kết bay sao ăn ốc tu lăng păn sa. Kết ốc si tu cả bay mây. Kê kê căm bơ púc kết sao. Kê lùng căm kênh đào kê ti. Kết kê sao ti vê na. Kê lùng kết tay hàn ti. Kê kê chếp lê đồng bên nai áp sao. Chếp bang lòng bên sông áp. Sao ăn áp lòng bên nai phải lì lì. Áp lòng tì bên sông ngai ngai. Bang bang bờ bên nai áp sao. Kim ngăn lòng bên sông áp. Áp ao khăn pô khăn mê lòng con. Khăn con khăn lan lăng lòng theo. Áp lòng tí năm cai. Sao ăn dài lòng hai năm lây. Áp lòng tí si bằng. Áp lòng tang tí phú. Áp lòng hên ta bay lăng lăng. Áp lòng hên văng bay đuôi pia. Áp ao cắt cô lê lòng đồ. Áp ao mỏi lô lăng lòng lê. Sụp tô áp bay ơ áp ma. Tê kê áp bay lăng áp tê. Áp lê bồ ơ lê thục chai. Áp bang bồ ơ bang thục pi. Nộp pi nộp lê mứn bồ khan. Nộp pi nộp bang mứn bồ đảy. Ê lông áp đảy vê ti vê na. Ê lông áp đảy bang ti đa. Ê kê chếp lê khân lăng ma theo quan. Chếp bang khân lăng lan theo thầy. Khân nơ đô cốc bón chếp ma. Khân nơ đô cốc sa chếp khân. Khân nơ đô tiêu nên tiêu sơ. Đô tiêu nên chếp mơ. Khăn lăng mả theo quan. Khăn lăng lăng theo thầy. Khăn 30 lô lăng sang cai. Bạc mì khai lăng ta lông. Đô cai pên đô. Mà lông lông pên toi. Mà lông cốc lông su bàn. Mà khảu cô ngàn su thọ. Lông nhà môn su đi. Mà khăn cốc pên phang. Mà khăn chang cai pên bơ. Cốc su tê quan mà mà linh. Cái lông tê quan bình mà chăm. Mà khăn chăm nghi chân. Mà khăn tê đình ngân nghi mết. Nó tập ở ya tắc với, tắc với là mình phải nói mà then. Người ta phải then, then tay, then nong, đấy cũng tôi là mình phải sực với, mình phải xì iot, xì iot, phải ở hửi là mau. Mình vào hát ni phải kèo, kèo giọng hát phải. Cho nên là bọn phần năng này mình chỉ mang cái thón, mình cái thón này cái tan péo mình then tính mang mà sạc khẩn. Cho nên khẩn mang, mi đàm khẩn, khẩn mang hảo đủ, và văng ẩn đả khảu mà. Cái giọng then của mày có cái này đéo đâu mà mày đi lấy cái giọng then của tao về làm ăn. Bọn su tụ hẳn nữa nè, su phải học cái mình then nó mà hẹt. Su phải hẹt cả hơn cả văn mà nè, lăng hẹt theo văn văn có cái mi táng mà nè đấy lô, hẹt hảo đáy đấy lô. Tao không mi péo có mình tí mà hẹt đấy lắm. Sự lộ trang giấy thì mình thằng đáy hả nè. Tơ mơ̆ kơ ti đu cơng ngăn mơ̆ng lúc sạc pay pên bài, pên bài nè. Thôi hao nè, mi sơ mi pên bài nè. Bang mơ̆ng kơ tơ nè pên pap. Pay miu au, miu tu tỉnh au. Pay au lắp thả còn, lắp thả còn lỏ. Tan nắm pên em tảu sáy bạ, pên lên tắp vào pên em, pên lỏ bản lỏ bản thêm ngắm mơ̆ng cái bài hát thuộc lòng nữa chứ. Ba đó thì phải táng ba tay đó chứ. Chúa khoan. Ba nhất là kéo đèn dòng y. Mình kéo đèn dòng y đấy tỉnh cái đấy là đi. Mình mẹ tắc là mình hẹt mình tan phải, mình lúc học phải thẳng mình tớ các sàn cam cả tắc. Mẹ thì là khoai, khoai. Lẻo. Bây giờ em chỉ đánh lên giọng đấy. Cái kê công vết cũng chờ vàng. Cái kê công vết cũng chờ vàng. Nam về quan cũng chờ rồi. Nam công việc là chờ rồi. Ổ sổ bé cơ gần bưng nã tân bình. Ổ sổ bé cơ đã kinh nã tân bình. Cái kê cát cơ gần bưng lăng tân mã. Ổ sổ cán mã mơ cơ tí nọ kèn. An bình mưa có bên nọ sung. Mưa có tí nọ kèn bên sung. Mưa có tí nọ sung bên ca. Quân bình mưa có tí bóng sung. Mưa có tang bóng kê. Tan ma mưa có tí pha lăm. Mưa có tơm ma pha keo. Ma mưa có tí pha phết pha răng. Mưa có bọc đao đi bể răng. Mưa có tí pha bắn phết tôi. Ma mưa có tí đục cờ. Tam bình mưa có mưa đục thơ. Văn con say ở lòng tu tơ càng cờ. Say ở mà lòng mương càng thơ. Văn tơ càng đây thơ bay mơ. Càng đây cưng bay ba. Càng thơ lúc lông năm pên dương vàng. Lông na pên dương bốc. Pên dương bốc pên cha. Pên dương ba pên mê. Cang pê.